No te vayas, no te vayas de Zamboanga, que me puede. Chene. Chénele miedo. Mira. Ta mira sila TV. Saca. Ta sácale flores. Hace. Y hácele empanada. Usa. Ta úsale antipara. Anda. Anda kita na playa. Bene. Ya bene de su amiga. Pensá. Ta pensale con el perro. Dale. Ta dálele conmigo un manzanas. Habla. Y hablaré de su secreto. Come. Ta come el chongo saging. Encontrá. Y encontrarle con la llave abajo del mesa. Dormí. Ta durmi el gatito. Sinti. Ta sintile frío. Llama. Chénele con quien ta llama. Pidi. Ta pidile limosna. Trabaja. Ta trabaja el mga hombre. Pregunta. Ta pregúntale conmigo. Sabe. Manada sabe el bata. Pruba. Ta prúbale con el café. Quiere. Quiérele con L. No te vayas, no te vayas de Zamboanga, que me puedes olvidar. No te vayas, no te vayas, no me dejes.